Shall we, Mr. Foot? Hi, Ghost. Sayang-sayang ka lang. Mr. Ghost. Shall we, Mr. Ghost? Hi, Ramel. Hello po. Ayaw ra gud diri pag agi-agi ba? Timplag ko ano. Ay, yate, oy. Katanlog ba diri? Thank you, Mr. Food. Ah, pero, oh. Sige na, pinwa na. Nabugnaw na tong ninita to. Pagwa ka nag-init. One day. One day. Shall we one day? Okay. One day. Nakayag dula-dulain ni mo ano. Ay, panda, ay dula-dulain ni nak. Mahal ba yan ni nak? Ay. Lino, kung sisi ba? Ay, yawa. Pas ba ding. Kapoy na ko ani ba? Sisi. Palit na pa mo ko palitan sisi mo. Abot ako sa mukha ni. Wala ko dulaan. Sana ha, water squishy, needle squishy. Paabot choy. Paabot choy ha. Malit po. Ayog kon ko ani ni pina. Karang dili ka magtahal-tahal ani pina. Tingnan lang ko karang na mga food kay sayang kay ano. Ano? Mahal ba ito ni pagpalit na ko? Ilan na 1 million? Wa manggit ay sa kalibong 1 million noon. Timo 100. 700 na. Ay nindot dai siya ano na kuno. Ati oy. Ay ulan diri ah. Sana ulan diri ah. Diri man. Na ila. Hi Zero. Shabi Zero. Ay nice dito na. Hello, nice. Nice, nice, nice. Ano siya oy, Stephen. Stephen daw. Daw tik-tik. Hmm. Yung na po may kong kaligo mo. Yung napagkanyo ko. Asukar. Hello, may asukar. Palit na itong asukar din.
Ang hatag, boy. Ha? Ang hatag. Unsa man? Suka? Ingnan taga palitay dito. Dira man kay ka oy. Ay, patay na. Yeah. Nagpalit dito. Dahil putig mo. Hi, Eka. Belly. Ay, belly. Kuan. Kanang. Tama ba? Belly? Balik pa kag asukar dito, Choy. Ano lang? Uy. Hi, Jay. Bati ang kitito matanggal. Eh, mat na nun. Okay, kuan. Oh, takas kastit. Saan mo po mo? Ako, wala ko iskat state. Ano man? Hmm. Ano man? Wala. Ano? Wala gani. Gani wala. Malamang wala. Pag wala iskat state. Wala. Dabi pinaglagot ko nimo. Ganun. Eh. Ayaw lagi pa. Kana jud nagkadlaw lami kayo. Buto-buto oy. Buto-buto kadlaw. Nanak oh. Uy, kakinsa mo kang iring kaga. Baya na, ba't na? Abot! Lord! Ay, ginaw ka. Ayaw ba? Abot! Yes, nga naman. Oh, sakit. Sakit siya. Mura kag dysmenorrhea, good. Ano, good. Murag ana. Dapat kuan ka ng maligamgam. Yan, ana ni mo, oh. Maligamgam ba? Hmm. Oh, sakit kay na, oy. Sagbot-sagbot. Sagbot-sagbot. Ang pagkapin, oy. Basta. Hi, Regine. Nag-back to zero na ako. Sige, bye. Hi, Mr. Sam. Bye. Bye, Sanman. Amping.
Ay, Lord. Diyan na. Ding, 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 ding. Ay, Sale. Flower. Ay, lagi pakita dari aga. Na ko'y kwarta. I-stepin tigurot sa ako ang kwarta. Halos. Hmm? Kamunita ta, oh. Sabaan yun kung bayri na gaya, oh. Pero, oh. Taktak naman kag ano, ay. Kwarta? Okay. Sa maday nag, ano, ana, slice karon ikaw man. Mani ako. Pas beday ni. Hindi oh. Nilain ka ayo. Ambi na, lain ka ayo. Mga buklit. Dili mo ugad ayo. Wala ta. Ah, okay.
Mama, ano si Ate Jack ko? Naman rin. Nag-live ng gato. Wala, hindi niya pin sa inyo. Naman siya kapikilain. Hindi mo siya pin sa inyo. Wala po kabalo. Ano pintahan ba? Na may pandi. Ang tawag ba? Ano mo ba? Hindi na nga isusupan, oh. Bot. Lumi daw ka niya, oh. Uy, naanay at ito dong. Sagad og ka burot ni simod mo. Otwat. Di ni katalab sa kuha. Big banana. So, hindi ka talab, oy. Mura man kag Dami man ko. kahignaw. Lahit ng gig. May ulo. Hmm? Huwag ka. Huwag din. Gamay, bis. Naunsa man ni siya, uy. So, Ay palabi anang kapidong. so, ko ba? Ko, gara man ka. Gara ka ng kapi. So, ko ba? Ano? Pila man taong ko'y sakyan, oy nga. Ang driver na mo direct kay tuwa magpatitagan. Hoy, bahala ka layo. Bahala uroy ka. Napalito ko mo ka. Wagi silag tapatagan. Wagi silag tapatagan. Hmm. Ma. Mama. Itas kong hawak, oy. Wala, ibaba tong karne na. Uy, silipin na. See? Mr. Grumpy. Mali si King. Thank you, King. Salty. Hi, Don. Sorry, Don. Good afternoon, Don. Thank you, King. Hi, Don. Thank you for the like, Don.
Mm. Walangan, unod man na to. Wala ing mamunal, wala ing hilabutan na atong anak, gitara. Di ba, Choy? Ahuray dapat mamunal ni mo na. Kusa di pasaba niya. Kaya katawag ko hindi pa Hmm. ngayon. Pagbot ni mo, Choy. Pag anak, pin? Buwan kay ka ba? No. Ay, Flako. Kaan? Sige na. Ay, ding dong. Kalimot ko, eh. Mas kung nauna, friend. Basta. Mama, Hmm. First aid. Hi, first aid. Hi, Buzz. Shall we, Buzz? Hi, Eagle. Shall we, Eagle? Good afternoon. Aray ko. How are you, Eagle? Hi, Eagle. Eagle? Kitas kung hawak. Eh, grabe naman eh. Uy, tiguang naman kaya. Where are you from, Eagle? Hello, thank you, Eagle. Thank you so much po. Mm. God bless you. Hi, Jessie. Thank you, Eagle. Thank you so much. Thank you, thank you. God bless you, Eagle. Where are you from, Eagle? Where are you from? Where are you from, Eagle? Kulingapin din siya. Why are you laughing? Hi, Zaki. It's okay. Where are you from, Eagle? Tagalog ka, Eagle. Are you Tagalog, Eagle? Hello, thank you, Eagle. Thank you so much, Eagle. Thank you. God bless you, Eagle. Thank you so much po. Mm. Thank you. Thank you so much for the blessing po. Where are you? Tagalog ka, Eagle? Eagle, are you Tagalog? Elaine, shall we, Elaine? Good afternoon, Elaine. Where are you from? Eagle? Wala na. Ay, gani ha. Karon wala na. Nakatawar ang hinampak. Nakatawang hinampak. Pag-drop niya si Muha. Eagle, are you Tagalog, Eagle? Are you Tagalog? Na, na, na. Ay, puta ka. Gagi ka. Tagal mo kasi nag-comment. Kala ko English ka talaga. Kala ko English ka na. Ay, taga ibang bansa na hindi masyado marunong mag-English ba? Gagi ka. Tagalog ka lang pala.
Hi, Ona. Anoma? Shabi Anoma. Yatik. Taga saan ka, Igel? Taga saan ka? Hi, Anoma. Tumon. Gagi ko. Uy, maulaw ko. Gago ka. Maulaw ko, uy. Bisaya ka, Igel? Wait, let me think. Do you want challenge? Do you want challenge, ha? Igel? Ano siya? Oh, wait, let me think. I hope. I hope. Ano? Hi, Troy. Needle sushi, needle. Para ano, para happy-happy. Hi, Butter Troy. sushi. Shawi, Troy. Ay, di ko na ka. Challenge. Na-miss niya daw mag-challenge, Dumpling Egel. sushi. Kamusta ka, Troy? Ano siya ba? Nope, not now. I'm broke. Ay, okay. It's okay. Okay lang, Igel. Okay lang po. Maybe next time. Maybe next time na lang, Igel. Thank you so much, ha. Thank you. Kamusta naman araw mo, Troy? Taga saan ka, Igel? Igel, taga saan ikaw? Yep, maybe tomorrow I will. Really? Talaga? Uy, mag-aantay kami sa iyo, Igel.